Indakemingna iakora departmental-ni gita ba NRLM-ni gita aganani giminsa dakaengama ma an·tangtangan songko nokko rongtale rakkina nanga ine ma·simingna ia gitan ka·jolengama? Iarangan koknal me·chikmarang maiba rongtal an·talaniko dakna gita jao changsa rama songgimikni ramako etroke rongtalatengana. Da·oba nibo, rongtalate donemingna chadenge uamang photo ka·tokengaha. Uaniken songantion da·ode chasongni kri, somaini kri, aro dingtang dingtang government-ni niam gita, government-ni niam gitasan ong·ja, an·tangtangni song nokko simsakani gita, iniken rongtal an·talaniko dakenga. Ia katara da·o an·chingni Chief Minister-ni ka·sae dake on·enggipa katrang ong·a. Ian group sakantion kat dingtang dingtang dongtoka. Da·o anga na·simangko sing·na gita mingsa, sing·na gita sikenga. Da·o na·songara ia kamrangkora an·tangtang gisiktang chanchimingna songko nokko rongtalatna inemingna miksonge kamko ka·engama, ma maiaba organization gita na·song iarangko dakengachimma? Chinga ia rongtal an·talaniko dakengon chinga NRLM-ni through ba rongtal an·talaniko dakna nanga ine chingna government-ni side gita chingna on·ataha, uni gimin chinga BO-ni through ia ramarangko polling station-ona etrokenga aro Da·alsan na·song iarangko dakaiama ma ja·antian iarangko ka·enga? Chinga ja·antian chinga rongtal an·talaniko dakenga. Indakemingna iakora departmental-ni gita ba NRLM-ni gita aganani giminsa dakaengama ma an·tangtangan songko nokko rongtale rakkina nanga ine ma·simingna ia gitan ka·jolengama? Chinga an·tangtangan me·chikma group-rangan songko nokko rongtale rakkiani ine uiani giminan chinga ia an·tangtangan jako ra·e rongtal an·talaniko dakdilenga. Nambejok na·simangni kamrangna mitela. Uaniken songantian dakgipa kamrangko ka·genchim ong·ode an·ching song nokna namen an·seng baljokaniona ra·bani ong·gen. Mitelbea, na·simangni daka kam nambeaha, mitelane.